wngkha chini district, central, YTF, PWF, Tipra joto bai milijak chini 114 tomo chini bubagra Bir Bikram Manikyani achaimani sal. Chwng khub khatong khaja tini, omo hai sal chwng aige rogo nukya, phiya chwng tak chini bubagra chini loge tongmani bangwi, tasara chini TTAADC o Tipra Motha hapang phaimani pore, omo hai khe chini aigeni chini raja, chini bubagra rokno sonman rwui chwng tini omo hai chini Bir Bikram ni boni achaima salno chwng 114 tomo khipi bisi chwng chini killa o palailaiyani thangwi tongo. Chwng tabok jotono oro naisinglaijak chini killa Bagma Block Committee ni wngwi jotono chwng naisinglaijak chini bubagra tei chini CM sir phaiwi tongo tei sasani bisingo sok phainai. Chwng obono lamsoklainai, lamsokmani pore chini o Killa Gunobodo Memorial Hall o chwng kaisa panda khailainai, kotor panda. Oro chini bibinno rokom culture tongo, rwchapmung musuimung tongo, boni bisingtwino chwng tini bubagrani 114 tomo khipi chwng boni achaimani salno palailainai, chwng chini Killa Tipra Motha Block Committee ni wngwi jotono hambai. Chini mung kisa? Ani bumung khe Sadon Moni Jamatia, Killa Tipra Motha Block Committee ni President.